Esik ornatıp, 10 million somǵa iye boldı. Bárshege assalawma áleykum. Kushmak esikleri akkauntında bolıp ótken otzıv chellenjında Xojeli qalasınan Anar apamız jeńimpaz boldı. Anar apa, bul sawǵalarıńız. Raxmet. Bul sol aytılǵan 10 million som aqsha. Raxmet. Apa, qalay? Ras pa eken chellej? Assalawma áleykum hammaga. Minekey, Kushmak kompaniyasınan eshikler qurdırıp, Otzıv chellej oyınında qatnasıp, minekey, 10 million pul sawǵasına iye boldım. Oyın haqqoniy ekan. Raxmet hammaga, meni qollap-quwatlaǵan doslarıma, aǵayinlerime, kollektivime raxmet aytaman. Minekey, sawǵamdı aldım. Hammaga raxmet. Endi, Anar apa, sizge esikler qalay, unadı ma? Esikler tuwralı ózińizdiń bir aytıp berseńiz. Aha, eshiklerge gáp joq. Eshikler zor. Minekey, úyimniń shırayına shıray qosıp turıptı. Raxmet Kushmak kompaniyasınıń isshilerine, minekey, hammasına raxmet aytaman. Zor, budan keyin hám eshikler shıǵarıp, xalqımızǵa eń yaqshı, sapalı eshiklerdi qurıp júre bergeysizler. Hámmege raxmet. Anar apa, 10 million som aqshanı aldıńız. Endi ol 10 million somǵa ne isleyjaqsız? Al, minekey, 10 million puldı aldım. Endi bul pulǵa, Quda qálese, taza úyime jumsayman. Mına zalıma gilem alaman. Qánekey, shunday basqa nárseler hám ishlep shıǵarıp, shunday oyınlarda qatnasıp, olardan utıp alsam. Áwmet tileymiz, Anar apa. Raxmet. Eger siz 10 million somnıń jeńimpazı bolǵanıńızda, siz ne zat alǵan bolar edińiz?